bayazigcina. Uthi xa eqhuma kule ndawo usuke athi leyo wazalwe nguThixo azigcine. Khayigqibezele sisilebezi. Aze ongendawo angamchukumisi. Hallelujah. Xa uzigcinile ongendawo akachukumisi. Xa wena uzigcinile wena awugcinanga ngumfundisi but uzigcinile. Wazigcina uSathana umnika igedlo. Awumnika indawo. Akakwazi ukuchukumisa uzigcinile. That means xa uthintwa nguSathana igedlo ufumana kuwe. Nguwe vula inyoba. Wathi Sathana ndiyakunika le indawo. Ungayisebenzisa le ndawo. But xa uzigcinile wavala zonke ingcango. Malibona igama lenkosi. Wathi lo mzimba uyitempile kaThixo. Lo mzimba ngokuzukisa uThixo. Uthi uJesu phakathi chapter lesifunda uverse 4 uthi bawe ndikuzukisile. Ndikufezile umsebenzi obundithume wona. That means kune-responsibility yomntu, kuyi-responsibility yomntu ngamnye ukuthi ngomzimba wakhe azukise ubawo. Hallelujah. Malibonke igama lenkosi. Usuke athi lowo wazalwe nguThixo azigcine. Aze ongendawo angamchukumisi. Hallelujah. Bazalwane, uThixo into ayidingayo udinga abantu abazigcina bona. Uzigcine isimo singavumi. Uzigcine uSathana anyanye. Uzigcine uSathana engathandi. Malibonke igama lenkosi. Xa uzigcina uphepha ne-friends ezi. Ngoba i-friends ziyakwazi ukukufaka entweni obungekho kuyo. Uphela ungena ngenxa yokuba khange uzigcine ku-friends uthe usindisiwe kwatsha sakhe siyibone le nsindiso yakhe. Hallelujah. Konke kuvele nguThixo. Malibonke igama lenkosi. Malibonke igama lenkosi. Siyazi ukuba bonke abazelwe nguThixo aboni. Usuke athi lo wazalwayo nguThixo azigcine. Aze ongendawo angamchukumisi. Verse 19. Siyazi ukuba singaba kaThixo. Hallelujah. Uzaliseka umthandazo kaJesu apha. Uyavela ngokulomzalwane uba uyazi. Lantu bethandazela nguJesu iyayenzeka. Olwazi bethandazela uYesu bangabana mabakwazi wena okuphela kweThixo. Now uthi uJohn ngoku bawasiyazi. Amen. Akunawuthi ngisendisazi kodwa ndiphinde ndone. Ngokumahluko xa ndisazi kukuba ndisishiye isono ndisibalekele ngoba ozelwe nguThixo akoni. Endaweni yokona uyazigcina ukuze angachukunyiswa nguSathana. Xa ufunda u-119 kuncwadi yendumiso ithi umuntu omtsha uyakuzigcina kanjani na? Uthi ngokuzigcina ngokwelizwi lakho. Into egcina umuntu omtsha yodwa, haleluya, lilizwi likaThixo. Awuzigcina ngentokazi engane kodwa uzigcine ngelizwi. Izwi likaThixo walisikhokelele ekudleni ubomi obungunaphakade. Akuthiwa nabamayibenye bazalwane kodwa uzigcina ngezwi. Athi ke ngokuJohn 15 malibona igama lenkosi. Uthi ke ngoku elalizwi xa sewulifumene lilo elikuhlambululayo. Athi mina selihlambulukile ngenxa yelizwi endilithethileyo kuni. Athi hlalani kuni. Ngoba nifumene into enihlambululayo. Asihlanjulwe ngayenye into but izwi lilodwa. Nokungaya elwandle kodwa elwandle ukuzitsayela nje umkhokha.
inye into ehlamba umuntu lilizwi likaThixo. Lina lodwa ezulwini kuthenjwe lona, akuthenjwa ngenye into but kuthenjwe izwi. Ngibonga igama lenkosi. Siyazi ukuba singaba kaThixo ngokuba ihlabathi liphela lilele konke ndawo. Siphila kwelo xesha kanye ihlabathi lilele konke ndawo. Lapho namabandla ejobhekile, lapho amabandla engcolile, abantu bathi basindisiwe kodwa bayalikhohlakalisa izwi lenkosi, baphila ukuzithandela. Uthi noba sekunjalo kodwa thina siyazi noba ihlabathi lilele kongendawo, uthi noba liphela lilele kongendawo. Malibonga igama lenkosi. Noba ihlabathi liphela kodwa thina kukhona into siyaziyo. Noba lingalali ihlabathi liphela wonke umhlaba uphela ulale konke ndawo, kodwa kuthiwa thina you are the chosen generation. Amen. Sikhethiwe thina, sisizukulwana esiyinqobo, abantu abakhethiweyo abagcinwa ngezwi, abagcinwa ngembewu enganakaliyo, abagcinwa ngembewu engaboli, abagcinwa ngezwi likaThixo kuphela. Noba ihlabathi liphela lilele konke ndawo, kodwa ikhona into egcina umuntu, ilizwi likaThixo. Izwi likaThixo lilodwa litshintsha i-character yakho. Izwi likaThixo noba kuthiwa ekhaya uxake ngaluphi uhlobo, kodwa xa ufumene izwi likaThixo lakungena, malibonga igama lenkosi, uyatshintsha ube ngumntwana kaThixo, ube ngumntwana nasekhaya. Amen. Haleluya. Malibonga igama lenkosi. Akwenzeki ube ingxaki yomntwana, haleluya, uxake ekhaya, uyoxaka nasebandleni, kanti wena yeyiphi inhlobo yelizwi lifumeneyo. Xa uzawuxaka ekhaya kukhalwa ngawe, kanti nalapha ebandleni kukhuzwana nawe. Xa udibene nalelizwi, wadibana nembewu engaboni, awunqandwa nokunqandwa, ngoba izwi likaThixo lenza umsebenzi lona lodwa. Haleluya. Amen. Verse 20. Ke siyazi ukuba unyana kaThixo ufikile. Haleluya. Wasinika ingqondo. Malibonga igama lenkosi. Ngosiyazi abathathu aba. Xa uqala osiyazi uqala, uthi siyazi ukuba bazelwe nguThixo abone. Haleluya. Bayithi ngosiyazi, malibonga igama lenkosi, uthi usuke loyo wazalwa nguThixo azigcine azonke indawo angamchukumisi. Owesibili usiyazi uthi ukuba singaba kaThixo nokuba ihlabathi liphela lilele konke indawo. Nanku owesithathu uthi ke siyazi. uJesu lomthandazo wawuthandazisa, uthi siyazi, malibonga igama lenkosi, ukuba unyana kaThixo ufikile. Haleluya. Akafikanga ngezandla ezi-empty, but ufikile wasinika ingqondo yokuba simazi oyinyaniso. Amen. Haleluya. Ke siyazi ukuba unyana kaThixo ufikile wasinika ingqondo ukuze simazi oyinyaniso. Nawe lomthandazo kaYesu uphendulekile. Lo ebewuthandaza phakathi sithi bawo bube obubeni naphakathi ukuba mabakwazi wena okuphela koThixo oyinyaniso. Indoda ezelwe ngulamthandazo ithi gqingo kusayisithi siyazi. Hallelujah. Ngoba lento ibithandazelwa yenzekile empilweni yayo. Haleluya. Uthi lo siyazi wokugqibela, ke siyazi ukuba unyana kaThixo ufikile kodwa wasinika ingqondo. Hallelujah. Xa efikile
unyana womuntu akafiki nje bazalane ngezandla ezi-empty, but ufike phethe ingqondo yokubaphila njani, ufike phethe ingqondo yasekhaya ezulwini. Uthi noma izinto sezibonwa ngolhlobo lihlabathi, but wena ube nengqondo kaKristu, ube nengqondo kaThixo, ube nengqondo yokoyika uThixo, ungenzi kuba kusenziwa. Abantu abaninzi bazalwane baye baphephetheka nemfundiso ngemfundiso ngoba abazi. Mani bonke balenkosi, okwesibini ingqondo abayifumananga, ngoba ingqondo ayifumaneki naphina, but ingqondo yokwahlula okubi nokungendawo, okulungileyo kokungendawo ifumaneka kuphela kuKristu. Fikile wasimnika ingqondo, asizihlakaniphelanga ubona nje. Abanye abantu abahamba bathi badle nice time kuma tavern, ukuba bayathanda kodwa bekayifumani lento sayifumanayo. Ufikile bangcwele, wasinika ingqondo yokuba simazi oyinyaniso. Uthi sikuyeke oyinyaniso, kuye unyana wakhe uYesu Kristu, nguye lo uThixo oyinyaniso nobomi obungunaphakade. Haleluya. Landi bithandazela nguJesu, uthi buboke obubomi obungunaphakade kuba mabakwazi wena. Nabo siyazi bayavela ukuthi le nto yenzeka. Bazalana yikho into enceda umzalwane ngaphandle komthandazo. uYesu uthe esenyameni enguThixo but wathandaza. Umthandazo kaJesu wenzeka, konke kuyenzeka, but yethu into edingekayo masikholwe kuYesu. uYesu akadingi izimiracles, akadingi namanzi, akancediswa ngamanzi, akancediswa ngamakhandlela, but udinga prayer. Sithandaze isimo sivuma, isimo singavumi ibe nguYesu osinqobelayo. Haleluya. Ngoba ingqondo asisuke sibe nayo engekafiki unyana womuntu. Uthi ke nguye lo uThixo oyinyaniso nobomi obungunaphakade. Bantwana nazigcineni kuzo izithixo. Haleluya. Siphila kwixesha lezithixo, siphila kwivangeli edala uthethe ngendlela emangalisayo. Abanye banefoto. Haleluya. Ifoto ezithile, kunezinto ezithandazelwayo, izinto ngezinto, but kuthiwa thina masizigcine ngoba sifumene ingqondo. Manje ngogama lenkosi, ingqondo yokwazi oyinyaniso. Manje ngogama lenkosi. So ekuseni nje nangamazwi kubantu abatsha. Haleluya. Ukuthi ukhona inyaniso, ogama linguKristu Jesu. Haleluya. Nguye kuphela omele athotyelwe, nguye kuphela omele ukuzukiswa, nguye kuphela omele ukuthi asiyazise, asikhokelele indlela, asibonise eyona ntando kabayo, asibonise ukuthi kukhonzwa kanjani nguYesu. Nguye kuphela. Ngeyethu ingqondo yenyama akakhonzeki uYesu, ngeyethu ingqondo yenyama bazalana kuyaphikiseka yonke into uThixo ayithethayo, kodwa xa sifumene ingqondo kaKristu, ilizwi likaThixo liya interpreteka ngendlela kaThixo. uThixo athileke zonke izinto bezinzima, asibonise ukuthi kuyahambeka. Manje bonke abenkosi alithile icebo, zonikela inkonzo egameni likaJesu. Sangiye